जो आदमी कोलकाता से आके पॉलिटिकल बैनर में कोबरा कोबरा बोलता है, इस आदमी को डंडा से मारना चाहिए। Tangsalo Lephunga rwngnokhlao luajijak lukuthum pandao Mithun Chakraborty ni kokno sanani thangwi abo hai kheno sejamani kok saka Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Tangsalo Simna Mandai Bazar, Bamutia, Mojlispur, Mohanpur tei Khoyerpur o kaidok achukthaio Tipra Mothani batainairokno kwplai khlainani naharmungo Lephunga rwngnokhlao luajijakmani Tipra Mothani kaisa kotor lukuthum panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol, MDC Roniel Debbarma, MDC Robindra Debbarma, Tipra Mothani Spokesperson Anthony Debbarma akosong. Obo hai kheno lukuthum pandao manjakha Simna achukthaini Tipra Mothani batainai Biswaketu Debbarma, Mandai Bazar achukthaini Tipra Mothani batainai Swapna Debbarma, Bamutia achukthaini Tipra Mothani batainai Nitai Sarkar, Mojlispur achukthaini Tipra Mothani batainai Somir Bosu, Mohanpur achukthaini Tipra Mothani batainai Tapos De tei Khoyerpur achukthaini Tipra Mothani batainai Lokhi Nag akosong. Lukuthum pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, जो आदमी कोलकाता से आके पॉलिटिकल बैनर में कोबरा कोबरा बोलता है, इस आदमी को डंडा से मारना चाहिए hwnwi. Agartala में तो नेता है नहीं बोलने के लिए। वो उस दिन आया, क्या, कौन था वो? मिथुन। ओए, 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 कौशिक, ओए, करके। ये मिथुन चक्रवर्ती को त्रिपुरा में क्यों ला रहा आप? वो पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी को नहीं हटा सका अपना राज्य में, यहां में आके, "ओए, डिस्को डांसर, ओए," कर रहा है। ये कोई ऐसा कोई हम लोगों को बेवकूफ बना के रखा है क्या? আমি জলধারা সাপ নয়, আমি কোবরা, কোবরা। जो आदमी पॉलिटिकल अरीना में आके अपना आप को कोबरा, कोबरा बोलता है, ये सांप को तो डंडा से मारना चाहिए ना। Obo hai kheno lukuthum pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, अपने बच्चों को एक दिन बोलना, 2023 में एक राजा था, आखिरी दम तक अपने लोगों के लिए फाइट किया hwnwi. Hejamarani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.